MPL 12 khelme ka khovel tlangwal Zomuana'N chuanin tun MPL season khel chung hianin goal som pariat a khung towa match som paruk an khel towa ti chuanin match som pathum an khela khanin goal som paruk alo khung to boka chuta chuanin Aizawl FC hianin league winner an ni na trophy te pokhan dong towa chuta chuanin Zomuana'N hianin hat-trick siama seber baka tun season a goal tun hnember ani boka chuan record omlai goal som pathum kha a khum boka chutiang chuanin Zomuana'N hianin Aizawl FC tan a thahlok khop maya ta chuanin Aizawl FC hian nelo an la nei lowa chutiang chuan an khel tha Zomuana'N goal thun hloma hi class thei khop maya tun season chunga goal thun ho zong zong kha kanan thlir ho don ani